Karom kadagwe pan same nalituma comments nili thek bolong lo Karbi content creator Ranbeer Hanse Kaningje alama puthak ko ana hok map ko ana hok ne hala anbang ke nili same chinidam de athe Ranbeer Hanse alangli ningje dam lo alangli long approve dolapo woi phit same approve bang ke paklang pon lapli nalitum comments ki pipen sinili same hala bang so lamang e ka chinida Facebook long same thek dam long lo exam a post ratum same paklang pon lo alang tum opinion same che paklang lo labenge nili stame alangli ko pc a hok pet alam Kaningje dam apu lang dam lo alang di channel long Ranbeer Hanse channel long labenge nili kelang pen wasi thirik jok a the bangala son lo alang ni penang an kya angtong ti phan bang ke defame lo mate anong no bang jolo sitami si ke mang humi me alam mangala son lo nili si expectation de lo Ranbeer Hanse la an ningje der pena phi bang ke ere to ma ke hai angtong ti same lam thi is hini bang ke mate lam voi ke mate lam klar lai Kipi Dojoi ma pu sitame non amat ke nili thek ponong le la labe ko Pipot Angtong pipi de ne hala bang ke chini ni telo sitame ere tom a reason athe kupi thai lo hala sa puthak ki jutsi alam sa mere tum che thana ma nili kachuning riji bang ke la lo proof do polotang te approve bang ke paklang dak nang po lalo polotang de kado ka via rat same confusion mate manghu mangram bang ke avelo non alang lining je dam lo approve do po system me approve bang paklang te de ra joini nani tum inut bahini same asabo confusion do kolo alang li Kaningje alam ma hoklo ma mate Kaningje tab Akoi Kipi tab lo ma labang nalitum same chini thai po alangli a content along ke politics aputhak bang ke jum he ka sonsi thek dam long same ilitum kedam tang same thek dam long konane lead song rong phar matela ove kimi tum a leader sumhan bang ke alangli criticize son bang ke ilitum thek ponong lo asi non same alangli akhe angtong ti bang ke ove kimi pen a leader son si alangli bang ke dolo asi alangli phan same dak akheng no son si jong dam lo mate exam Akoi alangli phan koi dam lo nali tum same a video bang thek long pon po same copy pilo exactly Kaningje dam bang halai tum ethethini che thansina prangsi alangli hala bang so video long bang ke APM akimi political party ke seng bang so opinion selangli bang ke chipi dun no alangli point of view mate alangli Kaningje dam mangela son lo mate kema tha dam mangela son lo bang so APM a political party ke lage tangka kirung phanchon alangli se Kaningje dam alam lo laben ke konane di ilutum akha angtong ti phan Kaningje dam ke faltu amuni to a bekar amuni to hai bai rong non to dalal to fraud deceiver thodi jong thui chobai chokai amunit lason si alangli phan bang ke jong nam lo mate alangli bang ke matha dam lo alangli Kaningje dam do thulang nang kwan ma kere nanglang plo lapen do thulang 50 lakhs tangka jagirot pen ke namla pen ke alangli long approve dolapu agari motoran same alangli chini lap lapen ke alangli long intelligence same do mate intelligence mane alangli phan sai ki klematum in ben birta ki pen alangli phan information ki petum halas tum same do alangli si sarlam the same Kaningje dam do alangli ke pangbadam lo labang ke evolve in a sheep's clothing mate kachipindeng ke bere sag son sitame a hokpet bang ke mahar pune ko pine pujila wolf phan bang ke alangli bang Kaningje dam mangala son la kha angtong ti alangli atha ke chiklang ke mesen thai same aning arlo bang ke hingup dak amunit polo labang ke alangli ki pa flop same dolang idiom phrase ta thekma tek thema Kaningje same dolang akha angtong ti phan labang ke alangli phan ke follow tum mate alangli phi ki duna tum alangli phan ke Kroi tum ke kilu tum lo Kaningje dam lalo alangli ka do ka Kaningje alam ke lailo la siri tum jong si langdang pa melo plotang te defame anong ke jo lok me heno no alam thisi Akoi pilo angtong ti phan labang alangli me thang jung Ranbeer Hanse mal same Ningje lo isi a video selam ta ji alangli phan respond ji pulo sitame non ans tame respond mang ke tum thek ponong la copy po si non ans tame reply pe de lo option mang ke hinivet nili jung ke matha ke isi bengala son lo lahai content creator atum Kaningje tab lahai lam ke important ave reply same copy lo ale ke longji ke lahai apor chipa dam de lahai mu wangve muni tuman reply ta ale ave pusi Dojoi ma mate Ranbeer Hanse Kaningje alam ahok ahak alam si Ningje dam lo ahok ahak alam Ningje det pusi alangli chikubir hai hedet ma
mate lamwoi pia hidet ma hala samili tu matha dam me ahok lo an eye for an eye a tooth for a tooth pubang hengno nangte nang nete ne pubang hengno wo phit sami komane bang jongsi kalili kalang lang alam jongsi nar boglo plutangte akoi nang pilu plutangte lam sami che thagin vek nangji kalilo plutangte lake rat tumangke ahok alam tin dokji lamwoi mate lam klar bang ke chipi vek nangji nili jungjung ke mathalo athe an eye for an eye a tooth for a tooth pa principle bang ke along tin ke dam lable elitum jongsi mesen amunit ahok pera munit puche paklang ji plotangte elitum sistame approve mate ang thek same che paklang nang ji kenang sot nalitum same a video theklong lo plotangte ke matha prank dak ji I don't give a damn this bu halabang so putha Kaningje sistame arjuno dak lasi Ranbeer Hanse matela Karbi content creator bangso a video kaslam kwan si RD dolo plotangte mate kwan si viewers soman keme sen po plotangte alangli opinion ke chipi bang ke choklo sitame criticism pu bang e kalite lo lake direct defame mate kipu tot kipu sit son sit ko lo laben ke a video bang ke RD do oge kali athi alangli ningje dam lo approve do lapo a social media long joyphun hala so approve bang ke lage approve wili tum pudamun e alangli approve ke paklang nang ji bang ke hala tangka ke endam hud tangka ka chipi ke chepa jir hud bangso aghari ke dam ke bang hud like kado ka ve a video approve pate konani written proof konani dolo plotangte hala mange tum legit proof pu me po mela social media long bang chipangjar tabala mange approve bang ke dengdamun e lasoposi bangso video bang ke RD do pic pu bang ke ritum ningje damun e labing elitum Kroi same Kroi dam nang ni jongsi elitum Kroi ji plotangte elitum han approve bang na paklang pa minang ji lalo plotangte arang di ahok pet si kening ji lu bang Kroi dam me samela son Kroi dam tap Kroi dam pru bang ke elitum claim big nang ne mane phan same lang select inang ne anong no stame jo nang ne jongsi pine approve do pa me plotangte ahok lo elitum la bang ke without ke matha nang ji bang kenang sot lo alang li video kelang pe na sabo impact viewers tuman impact bang ke doji athe alang li bang so video long Kaningje alam ke sabo juno da son siri tum thek ponang asabo kali thek tanan lo athe alang li words bang Kaningje dam alam the bang ke bang pen kache bohong bang pen kichi putot kichi pusit hala son alam the siri tum bang arju ponong rong lo asi komani bang ke charlie dun de thai ji kedam tang same tum thek ponong lo penang an arat tum ke hala so alam the bang ke Ningje dam de lo hengno ne hala bang ke hengno oge kali sitame non e prang ke bang jila ani de prejam a dialogue mate juno da alam Kaningje sitame komani phan bang influence de haji mate komani a viewers so bang ke charlie dun de haji asi bang so video pe nilitum ke thek long dam bang ke criticism ke kali lo lake criticize chola pukali hadak bang ke kachi putot kachi pusit di kache langslet hatred he hala bang silitum thek dam long rong lo alangli video lo mailitum thek damlong ji asabo drama stame do phipon ma plotangte alangli kali iritum ka do ka ve stame angtong ti amen bangke tingni ne seme alangli bangke tingni de ti iritum thek damlong lo alangli video long koson majung ti amen ta tingni bup ti pu silan aber ki bi thilo akha angtong ti pan same kimang hume me alamang ge lalo angtong ti copy posi do joilo overall a video mate mesen content do thai ji alangli dong stame kedam tang same la press to men kache pho alam lapen ke non head bangso a video pen stame sabo alangli character puthak bangiri tum kachini dam do alangli banga sabo attitude mate sabo kachpinda kason stame do nili lahai ka do ka be pudun nangji athai ka be athe alangli life alangli si lake kupisi kematha kangtung ma kupisi rada thingno kachpindeng kangtung ma lake alangli long se lake right so nili ke jong dum nangji right thangta be sitame iridum kache thanang ji bang ke lalo alang di character bang ka sabo precture asonsi do athe di munitum ke kachipindak tum stame do labeng ke chipa bi tum stame do stame alang di bang ka sabo kachipindak stame do rom sinili kipu ji bang ke lalo alang di bang ke pori bang ke dopik lo thai mene ke charlie do thai lo birthe a knowledge ki dopik lo thai lo mene stame isi alamang samya sabo ka charlie nangji same do lang lake elitum moral nili kaiki samenang tum panang than bom lo elitum ajara sai leklem same moral bang ke elitum do vek nang ji mesen a moral education bang elitum do vek nang ji pirthe ajale thek same elitum dong si moral character bang miu e plotang te
itu bang ali evidence son si mandeji RD evidence son si mandeji lasi maturity bang samay kenang sot ilitum oso ason lamning jeret bang ilitum samay chok chideji oso martum pulutang de goson no laming ke lage maturity ke abilo kaningje jidenangji adim samay ningje det po labing ke kachipindak de denangji dim samay chipindak det po lalu pulutang de maturity ka bi polo labang ke Akoi angtong ti apanjong siltum langdam lo plotang te alangli bang sabe kedam tang record ke litum kadok awis tame chini lo halabang ke approve nang nilo etum approve ke la social media long si dolab lo news media long si dolab lo alangli konat angden si party aron karkan ma ke etum che thanjok plot lo halabang ke etum emek hini ben same thek pon long lo lasi alangli same party aron karkana joini si alangli phan bang ke APHL seven solve plot lapen dera pi bangke alangli isi akibi political party amang pathek jipan matha lo lapen ke amang samay pathek lo APM po lasi adhek tu bangke kaningje dam do social media long pache thang tap ta haiji mate ahok ta haiji ke pache thang nam bangke lasono tangka ajoini si alangli bangke political party akimi seng lo polo pen an ke hala bang so alam ki Kroi tum samay dolo saminili jungjung bangke hala bangke ningje dam de hala bangke ningje dam tum te athe nili long hala so aputhak bangke approve do pa me pu bangke kali det nali to man samay na paklang thap lo tangde nili na paklang samay thek sitame ajale che than samay Akoi angtong ti bangke lamvoy kachi pinangji bangke kenang sot ma posini like ke matha nali tum kopila ko matha nali tum comment speak tha athe komane bang jongsi Akoi nang pilo plotang te kali kalang Akoi nang pilo plotang te halabang so alam klar halabang so alam voy ke pinang jima pinang ne jongsi pipide lo plotang te chok lo pipide samay rat tumang ko pilo ke matha jike ahok polo bom ahok kaningje podsi mate Akoi Ranbeer Hanse bang ahok per alam kaningje podsi Akoi angtong ti samay lam klar chipi hai hede lobon lason ke matha tum samay doji etum generally thekdam longo di komane phanjong si komane abang Akoi pitablo plotang te mate defame lo plotang te juno Akoi pitablo plotang te anongjo lo plotang te defamation case si pidam detiti kalite lamvoy mate lamklat same chipi po same non ma ke lamvoy lamklat same chipi pe labenge defamation case same pipe ko people defamation case pipe da ko people lamvoy pipe da thetan question ma geli tumong same do koklo lage nali tum nangkar judu mangela son lo bangso Ranbeer Hanse kaningje lam bang ko an ahok lo pu lasi nili same hala bangso answer ke nang pitek tek ko antong ahok ni sitame nili kaningje dam jibang ke lalo Ranbeer Hanse alangli kaningje lam jong si ahok pet pulotang te approve bang ke paklang thek pam minangji non sonalangli ningje chot proof do pu ningje chot bang ke nangli tum same Kroi nang ni jong si next video long alangli approve paklang thek deadlo pulotang te Kroi dam stame chok mate alangli kaningje lam ke ahok lo pu Kroi dam stame chok stame alangli proof paklang thek thep pulotang te editum Kroi dam tap Kroi dam proof bang ke nang ni editum ahok pet alam phansi editum bangke ritar libdang ji mate Kroi nang ji lasinili ki jutsi kaningje dam ji bang ke lalo jong si proof paklang thek thek deadlo pulotang te alangli inut fraud mate inut liar inut deceiver son si cheman de po athe rat manjong si lam thanji plotang te alangli approve do pa me lapen ke approve paklang pa me si lam same ningje nangji mate rat phan same paklang nangji lason komane phan approve ave pin ben bangke etum anong no bangke jonang ne nili ka chuning riji bangke lalo madu phan same lason no komane kaningje ke lason tho komane paklang ke lason tang ho pulam mang ilitum Kroi nang ne social media long ke kali kalang alam same jui jam lo ilong si hala so ahut ka choklem vek approve do lo plotang de Kroi non kali lo plotang de konane alam mang ke Kroi don tong redang ne cepatar sai alam ilitum same itini jetha nang la Ranbeer Hanse rang li kaningje ke la son lo Akoi angtong ti bang hai bairong non pu serang li bang ke kaningje dam lo hai bairong non pu la si ahok lo jongsi Akoi angtong ti bang jongsi lam klar lam voy che paklang tek thilo plotang te la lo hai bairong nang po la bangke nili puthodi si dak ki paju dunji bang ke la lo jongsi Ranbeer Hanse alang li kaningje alamateng ben hala approve bang paklang ak paklang dak tek thilo plotang te alang li sitame chainong birong nang po mate ko son lo che patara la no lage nang tum lan important en nang ne bang so puthak bang sitame alamang la son lo
theta na question ke lalu ke ko people si akai angtong itibang lamklar lamwoi chipi pedelo ahok lo bolang litang ka chude posi lamwoi lamklar chipi hai hide lobu jong si ahok lo plutang te Ranveer Hanse Kaningje lamang ke Kroi nang ko po hai bairong sikimilo sita me hala Ranveer Hanse sita me pro bang paklang tek thilo plutang de gupulo ka prek asaklem rong mithumolo ge thangbak be ratum phan chobai chokai lo plutang te di Alangli long ahok peda proof ave si approve do to ko mani phan Akoi pitap to mani phan anong ki jo to lapulo plutang te Alangli sita me konane sok e rong nang po made konane chanong vi rong nang po hala sikimilo nali tum kopi loge ma thaji bangso puthak nili head trade mate Ranveer Hanse ban kelang select pusam 0 nili lang select same thangta ali ave labe ke kha angtong ti phanalang li phan lang select same thangta ali ave nili bang ke nali tum phan isi nang pachini kang tung mangela lo nali tum same nar ju rom rom lo la sinang than lo bangso puthak bang ke Kroi tip an ke nang ni ahok lo lason lo bu Kroi tip ke nang ni iri tum phan approve nang paklang kli tikke madule ningje samedi Akoi pidun tab nang ni assume bo se pul English bandi ini tom mathat dun tab mathat dun prove bang ke nang ni ini tom judge same approve bang ke do vek ningje lalo ni li nang ni tom phan nang ke thanji bang ke ini tom rumors mate kalili kalang lang alam same social media long pache thang nang ne jongsi ahok alam lo plutang te approve pe nang thano plutang te Kroi donon labin ke approve ave alam lo plutang te langta me arjuta me thala ve laben ke interactions tame pidun tame comments tame pidun tame setame RD bangke lan endpoint rangne puthache tang tuna ka break video long laben ke nili same kona ne lam Kaningje kilet develop tang te nani tum same dia ponik tha tame thang me kardom